Hingkai jotono no phung kaham tei haino hailam sukpiro ani channel o hingke tini mo hingkai khoi college o guest teacher kopro guest teacher ni bagui rinan thangnan hinai tongo tabuk hingkai document rok ready khaijak talang naya hingkai thangnai takhai hingke norok wish khaibai jano tikithun hinai tire rijai yakhai balokha 20 bo rijak liya corona ni bagui hingkai semano bo rijak liya jagao agi rogo hingka kubuni college o hingka group rogo halaio dol rok bo guest teacher kwbangma hai college o hingkai khowai o gana bari nai naro kaisa hintongmani amose khowai o hingkai ongko liya ta mane chini dol rok bo saimanai rui baksa no sungnaimani sisukya kaham khe hingkai ati wngkhe confuse haimaya ang eko 3ta jora interview to 3ta jora hingkai tei 1ta 2ta haiose saimano khe application bufuru sukya xerox bufuru khaika photo bufuru bujakha ati wngkhe saimano hingka rima liya hingkai taklai tesa kwlangna naio o jagao hingkai ri nainani hintongo hingkai norok bo wish khaibai diya no tikithun hinui o jagao 1 year ni bagui phantagle rangni bagui to rang bo to nango bekar borok bo jotono hingkai experience rok bobison rogo nangmanbwla ati hinui hachal rogo bwrui borok rimaya phano gana rogo phano ri naiyani hinui rinani thangnani naitongo tabuk baksa dol rok khe phaibai khe train rok bai ang basa rok ni dol rok phainako hingke eko application rok sui ready khaibai khe application suima bo nongno phunukgana document rok ready khaijak hingkai norok naitongri tabuk ang thangnai interview rinani bagui amose tabuk je khai tongnai borok bo chini yang tola sikor ni mangno khoroknoi chini yang ni borok rok no mang edari no riya amole ang saimaliya aboto jeni interview kaham experience gwnang rok mangsi bisi chance manbai phuru hingke anile experience bo kwrui waisa pono kubuni college o rogo khaijakya bahai bo wngno saimaya ta hingkai puila paima bisio bo 2020 o bo corona ni haibai ongko liya o jagao je agi khai tongjak kwcham rok no narak rikhapu hingkai semano bo ang rijak liyai kom tei wngkhe sachukma liyani bagui hingkai hachalo rogo bo riliya hingkai tini o hingkai khowai kaisa telomora kaisa ri nainai hingtongo khowai jat interview paikhe telomora thanai hingtongo hingkai norok bo wish khaibai di tikithun hinui hingkai naitongri hingke corona rok no ang kobrok bo application suima kisa phunukgano rabo swkang suima khibika hingke tamoni himlai kok rok kisa milina nangbwla hingkai ekbari final simaya kata kiti kisa ang thango hingkai tak final tisanai hingke norok baksa kobrok bai poriya khorok wngka hingkai suina manya palmaya ba bujiya rok phunukma mung tongo hingke naidiko norok oro naimano hingke chwng kobrok bai norok bo application rok official rok rina thaka hingkai kobrok bai riui mano tamoni himlai chini kok bo kaisa official language no chwng baksa tabuk rogo hingkai english rok bai mang rilaima rok nugo kobrok bai rikha hingkai chini kobrok bai teibo kuchuk kasanaia diba hingkai tak student jesapan wngdi staff bai nahana hingka extra copy swkangna hana nango hingkai ponchayat rogo application bangla ro mang rilaimani nugo hingkai kobrok bai rikha hingkai se borok ba uansa rok kobrok bujiya phanung tongkha hingkai borok bo swrungkha hingkai tebo chini kobrok kuchugo erui thango hingkai borok bujiya phanungkha hingkai kobrok bujinani to borok nana nangnai khoroksa hingkai chini borok seat kaisa manthango omo haya diba hingkai jotono ready chwng rikha hingkai borok bo accept ma khainai hingkai jotono eko application rok nangkha hingkai norok bo riui mano naitongri eko chwng oro bisoi hinui sima jagao hingkai kok bothoma hinui marinai chwng hingkai omo hingkha asol main kok tanung tamoni bagui application khlai hingkai mo chwng kobrok no college o kobrok phwrungnani guest teacher ni bagui ma phwrungnani bagui rimani bagui chwng oro kok bothoma o kobrok subject nograi phwrungnani bagui hinui mario belai application o koinong belai hino hingkai tabuk hingkai sar hinui chwng jemon swiya o jagao sar madam hinui hingkai chwng hingkai borom ganang hinui tesa mari songnai kada kata kiti singna naithangkha yang camera bo saknani sub suinani hingkai komo marinai hingkai tolan hoite suinai ta.
oro date mention khaimarinai sondron potrika borok je dino guest teacher klangnai hini saka o din ni date marinai jakawo October document rong nong ga English be masik tam ni malap sinko borok bai age rogo hanga document ni translate khaje ya gothok photo word rok na oita mane age rogo hanga sinko go document rok kri blanga tabuk se musang riwi sanam riwi gothok riwi naja go sanam boi ko borok okay ango mo pogoi tongkha document na tam sing kamo ang nogo durga pusani bodrok phaimani barani kaisa pan tup tu jagliya dictionary rok bonai jagya pogoi tongmai kha kon khanse tu jagya haine bage document suru se bunyak te simana haseu barani kam document ahine mari gra kharo ngagai salmari ke tini ni dia dinai te sero thai dina tongkho thai hingga jaga jang khoi college rinai khoi college rinai hingga rong hingga date khorka takhai hati sutu tei loi kere ya hai bagi satong pon sati tei jaya sati tei hangga nya pok ka phayo tei nya ro khini paija khanga ka hanya wati puru rok sum tei jagai satong puru rok tei jaya yang sangu okay thang tong ta khai dol lokhai baksa sogai baike bo je phajal phani rok simple sekol lama begitu ya pore banyak vacation sini college aro je 2015 ya painanglang masih biang goknya ayo nglo ko sini new building ka interview pai kha ta kha thana nalai dong sa ang kata bolong gangga bu ngapa khe bolong khake tangan bu ngapa khe anda nungsi kena sampai kita bu ngangkai kalau untuk syarat puri sampai itu katakan salah lagi nah angkai kata angkai bikin misteri salah kutam salah itu angkai maya kian apa puri misteri nggak tahu saya pernah Nghe rồi cha nào là Inke serap sares rok laibe kya kita bunga hangkai ani video ni comment no khorok samunai samani tongo rigani collection phunuk dio bai hinai hingke oro phunuk ri sinai hinai tongo hangkai narok nai tongdi hingke tini khana rok no kisi sa sirigani collection phunuk mansinai tamni himale ayang angkai jak thama ordek yang ordek thangka angkai jak mane ulo ayang nanga ni hini beba klang thangmai kya rigani set rok hingke yang hangka kangsa sing tongsu jotoi ang iko morok simi klang thangka tamni himale ongkhorna rok nang yang phaima jora rok samung rok nang rikha hangkai kana rok kanai thangna rok tongla khini ang kalang thangman ta kaisa kainai obo bebak no ang tak mani mang tamni himale ang jesukpan nang thangto 3 mas pan 4 mas pan ang buino tak riang niji tak ma hangkai te ha khom hai ma tong jago ta hangkai rang rok ma ganang jago niji sirung tong ba gawa niji na tak jago omorok bebak nang mang tak baikha hingke omo hangkai rignai agoi ri sato khawmo hangkai ang tak mani no moba ang no sungai ak no takha hingkai obo sungpuru no kang nei ke sungjak ma bai jono kangsa ma no kangsa kalang khatai ko mo khai ma no kalang mani hingka ang kangsa kalang kha ang ayang ni hingka te kisa juda khai bthai riwi takjak
naidi kai ko norok nai tongdi ang angko next video norok no phunuk sinai ate ordek ani rignai rok ayango tongmani no ang eksathe le phunuk eksathe ke norok no phunuk manli ata omo hangka hangkai ang college rogo nangano school rogo nangano hinai program rok khe nangano hinai tak mani mo khai ang nijino sungui tak khamubo orignai rok bo bebak no te ayang nogo kolangma bang nok no next video phunuknai ang je takbai mani no hapan doi sara sumi ata ang kisa samung rogo bo busy tong hungka pori rogo tong hungka agi wa morok hungkai pori MA khai tong pro mo MA khai pro tak mani khana mo diploma khai pro tak masi ge ko mo bo mo kha joriri tak ja kisa signing tong ro joriri tak ja ngai amano hangka hangkai tam bathai je no jani ang sungna ro pano bathai agini bathai ni bo moro saimalia mo khai poila mo haijat khai mane bathai bena nange jat khai sungmani ang color ro asuk miliri khapiri tak malian bagai mono raso bakin next time bang te kaise sungjoka color juda khai ambo phunungnai omo hangka hangkai mes o ikomosi mes bu thani jeng ahai ke rijak mai da kosom ye aroni buteng lekhawi sungoi rimani mokai takhum tui bethai jata ambo hinpu mokai motai wasiri bethai ahai ke motai wasiri thangpaban ba motai wasiri bethai hinpu o bethanyan ang kubun te kaise sungjoka color mili yangai or naithok yangai kanong na bono phunungai tabu ni komo hangkai next time abo raso bai ang te kaise sungmani ombo sem bethaino no tekja oro rogo simi juda khai rikhata ke norokai bobo naithok jakbai sadi swkang da naithok jakbai moda naithok jakbai angkha mo tesa naithok jago ikomo bo ang tak mani no mo bo mokha taklain tago hinmano reception no kanna bagan reception no sadini kisa salsa agoi sadini mas kaisa swkang raso kamo ke ikomo ka borigna nyeri kutu ikomo khai mo nong no skango degangsa ang sungmani jagao kisa phunuka amo kharo phunuk jakhine ang phunuklia nong no jagao o mo bai mo sungmani juda mo khai tiksa kolai mo khai ongo khaiye khagai te khai sunggai nango mo khai omo khai tengni khai sunggai nango suja ola tengni khai sunggai bethai sai bere rikhai ang bethai sai tak khanyango mo khai tiksa kuthuk ngo ta mo khai sungnani